Mae Gwasanaeth Gwella Llesiant Bwrdd Iechyd Prifysgol Cwm Taf Morgannwg a elwyr yn Wise yn wasanaeth newydd arloesol sy'n rhoi cymorth i gleifion wella iechyd cyffredinol. Y syniad tu ôl i Wise yw archwilio atebion anfeddygol ar gyfer pobl sydd â chyflyrau meddygol hir dymor. Un o'r meysydd y mae'r gwasanaeth yn ei canolbwyntio arno yw presgripsiynnu cymdeithasol, a sut y gallai hynny fod yn fwy llwyddiannus o ran helpu pobl i reoli eu cyflyrau iechyd. Mae pobl sy'n cael eu cyfeirio at y gwasanaeth, neu mewn rhai achosion sy'n cael eu hunan atgyfeirio, yn aml wedi bod yn cael trafferth gyda materion fel symudedd, poen tymor hir neu bryderon diategol. Gall hyn yn aml arwain at iselder a phryder sy'n gallu cael effaith niweidiol ar eu llesiant. Nod y raglen Wise yw edrych ar ddulliau eraill o helpu gyda llesiant. Yn hytrach na roi triniaethau meddygol yn unig, mae'r ffocws ar ddull cyfannol o ymdrin ag iechyd a llesiant. Caiff hynna i'w wneud drwy amrywiaeth o weithdai sy'n cael eu cefnogi gan hyfforddwyr llesiant wedi ei hyfforddi, sy'n rhoi'r cyfle i bobl fynd i'r afel a'u hangenion iechyd mewn meysydd fel gwella cwsg, symudiad corfforol, maeth, ond hefyd helpu pobl i ddatblygu sgiliau personol fel hunan hyder. Mae'r gwasanaeth yn cynnwys defnyddio ffurfiau celf gwahanol fel chwarae drymio ac ysgrifennu creadigol. Mae pobl sydd wedi cymryd rhan yn y gweithdai wedi cael help enfawr i newid eu hagwedd. Yn aml, mae pobl yn gwybod beth mae angen iddynt ei wneud neu ei newid yn ei bywydau, ond gyda chefnogaeth staff Wise, mae modd llunio cynllun gweithredu. Mae ffocws ar yr hyn y mae angen iddynt ei wneud i helpu eu hunain. Mae rhywfaint o dystiolaeth bod pobl ar raglen Wise wedi gwella eu bywydau. Er enghraifft, mae eu cwsg wedi gwella. Mae eu diet wedi gwella. Ac wrth gwrs, gallai hyn arwain at welliannau yn eu symudedd. Mae raglen Wise wedi helpu atal pobl rhag teimlo'n ynysig. Mae wedi rhoi'r arfau iddynt ddeall sut i ymdopi eu cyflwr a helpu i wella ansawdd eu bywyd.